Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Канаш хулипе Йӗпреҫ тӑрӑхне ҫитсе килчӗ. Мӑнӑ хулари чукун ҫул ӗҫченӗсене савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура ҫӗнӗ хваттер уҫҫисем валеҫрӗ. Ун хыҫҫӑнах Михаил Игнатьев Йӗпреҫе ҫитрӗ. Райцентрти Асамат кӗперӗ суту-илӳ ярмӑрккин ӗҫ-хӗлӗпе паллашрӗ, ҫынсемпе тӗл пулса калаҫрӗ. Малалла тӗплӗнрех. Канаш хулинчи чукун ҫул ӗҫченӗсемшӗн тата авариллӗ ҫуртсенче пурӑнакансемшӗн тинех кӑвак хуппи уҫӑлчӗ. Вӗсем ҫӗнӗ кӗтеслӗ пулчӗҫ. Питӗ пысӑк, питӗ хитре, конечно. Тирпейлӗ, лайӑх тунӑ ӗҫ йӗри-тавра. Питӗ лайӑх, питӗ савӑнатпӑр. Квартира лекнӗшӗн квартира. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳрев вӑхӑтӗнче Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Канашри чукун ҫул вокзалӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ, ӗҫченсемпе тӗл пулса калаҫрӗ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Республикипе Раҫҫейри чукун ҫулӗсем пӗрлешӳ килӗштерсе ӗҫлесси ҫинчен калакан килӗшӗве ҫирӗплетрӗ. Паянхи куна Раҫҫей Федераци чукун ҫулӗпе килӗшӳ пусни пирӗн предприятисене, организацисене парать хӑйсен продукцине, вӗсен компанинче конкурсра хутшӑнса сутмашкӑн, ытларах сутмашкӑн. Эпир кашни ҫул пӑхса пыратпӑр, хаклатпӑр пирӗн ҫыхӑнусем мӗнле шайрине. Тата тепӗр ырӑ хыпар. Михаил Игнатьев ҫитес ҫулсенче Раҫҫейре пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ чукун ҫулне тума тытӑнасси пирки пӗлтерчӗ. Ҫак ҫул пирӗн республика урлӑ сарӑлса выртнӑ май Чӑваш Ен ҫыннисемшӗн тата тепӗр ҫӑмӑллӑх уҫӑлни пирки палӑртрӗ. Ун хыҫҫӑн Михаил Игнатьев Йӗпреҫ районӗнчи Асамат кӗперӗ суту-илӳ ярмӑрккин ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Иди был Иван. Вот ты сам. Ходи ӗҫлесе. Процент варать? Килте тоже, да? Да. Мӗн-мӗн усратӑн? Ку бройлер пулмалла, да? Бройлерсем паян. Бройлер, кӑвакал. Чӑх сутрӑм-ха. Каять? Кӑвакал та сутрӑм, чӑхса сутрӑм. Килти кайӑксем пахалӑхӗ лайӑхрах. Лайӑхрах, ҫавӑнпа та илеҫҫӗ. Йӗпреҫсем Чӑваш Ен Пуҫлӑхне хӑйсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене пачӗҫ. Хӑшӗ-пӗри ялсенче ҫулсем начар пулнипе кӑмӑлсӑр. Эпир Андрюшевӑран, Харманинский поселенинче сельство. Пирӗн ҫул турӑҫӗ. Ҫав ҫула мӗне турӗҫ те, тӑмпа сарчӗҫ те, хӑйӑр сапрӗҫ те, халь ҫӑраппӑр анчах ҫав ҫуркуннепе кӗркунне темелле. Унтан тепре хурамалла кайрӑн. Лачака, тӑм та ҫӑраппӑр, лачака та ҫӑраппӑр, тем те ҫӑраппӑр унта. Вот ҫав вопроссене решать тума пулать, ҫитеппӗр эпӗ. Но пирӗн программа тӑрӑх мӗнле, значит, тӑмпа хӑйӑрне сармалла пулман, проектпа пулман пулсассӑн, ӑна йӗркеллӗ мар тунӑ ӑна, тунӑ пулсан туса пӗтермелле пулнӑ. Пуҫламан лучше ҫерем выртатчӗ вӑл, вӗсем ҫем пек ҫӗрмеҫҫӗ вӗсем. И паянхи куна вӑл, мӗнле калас пулать, орган властьсем вӑрҫмаҫҫӗ тесе калас пулать. Пирӗн асфальчӗ вӑл клуб пур ялта, магазин пур таки, фельдшерско-акушерский пункт пур таки. Ҫам патне эпир ҫитеретпӗр. Ыттине валли укҫа-тенкӗ ҫитмест. Ӑҫта паянхи куна пирӗн ҫам пек культурӑллӑ объектсем патне ҫук, ҫавӑн патне пирӗн пӗрремӗш хут асфальтне хурмалла. Йӗпреҫри ача сачӗн ыйтӑвне ҫӗклекенсем те пулчӗҫ. Поселокри 300 ачана йышӑнакан ача пахчинче юсав ӗҫӗсем иртеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра пӗчӗкскерсен килте ларма тивет. Йӗпреҫ район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Николай Чугаров ача сачӗн маччине юсани пирки ҫакнашкал чӑрмав пулнине пӗлтерчӗ. Юпа уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче ача пахчине хута яма шантарчӗ. Ӗҫлӗ ҫул ҫӳреве пӗтӗмлетнӗ май Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Йӗпреҫ районӗн социаллӑ экономика аталанӑвӗн ӗҫ-хӗлне халалланӑ канашлу ирттерчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Снежана Тимофеева, Андрей Спиридонов.